Oh, don marli atum, ilitum Diphu le flyover ready. Flyover abang non ketanglo non KYF la non February ho dei, 17 si dak labangso ali opening ji pusi ili arjulong, chethang pon kadokave sitame kachini la non 17 February hedi. Hotel ladak lapu pensi nangkarlu chengpo, langmepik an guys. Oh, la light sitame dak patur ponpek ajat dopo, anke lapu labangke stadium hedi. Field ladak angsong pen ta chechar plot jo. Oh, langmet an guys, non abangke ketanglo. Oh, lapu abangke la, oh, la ilitum hedi, Manja Road pen vangpo. Oh, labangke forest office hedi, hotel lapu pen lo. Ke labangke stadium hedi, stadium ta dak pen jo chechar plot an pen jo. Langmet an view hedi, guys. Langmet an non color pi bomlo. Color pi pon bomlo guys, non abangke. Oh, tang mane ketanglo hedi, sitame tang pame pu ke kalidet lang jo, bonsitame opening po pusi neli arju ponlong non. Non February la KYF hedi, Taralangso Karbi Youth Festival hedi, labangso 17 mate tarik 17 arni, labangso arni si laso flyover sitame opening ponpo pusi arjulong, adim abang langmet an jo. Oh, neli first time lo pini nangkarlu bonailo pu pen hedi. Lasi kadokave pen ta kardom Arun Terang ahin pen. Oh, labangso flyover video nangselam pi lake nanglitum aphan pachini ponlo. Mane, nonsi. Ode guys, nonsi color pi pon bomlang, arum ta nonsi jo plaster kori bomlang. Anke lapu abangke stadium lo, kadokave ta chinilo mati dei, light lahai sitame pi pon thailo jo. Anke non sitame dak arum sitame nonsi dei black topping mari bomlang jo. Adim abang langmet an nanglo guys, ilitum chehela longpo kadokave sitame. Abangke field lo. Nonsi jo black topping ta mari pon bomlang guys. Tame non tarik 17 arni abangke opening po pusi arjulong. Opening ponji labangke hala ilitum Assam along Chief Minister Himanta Biswa Sarma alanglisi opening ponji pu arju ponlo. La non festival holiday, labangso ali. Jo ekdom light sitame hedi, bi pon preklo lapu sitame hedi. Oh guys, langmet an dei. Ilitum chehela long daprang pon non labangso ali ke. Nonsi dak sitame black topping sitame mari pon bomlang. Guys, la ne channel lang nonsi nanglitum theklong cheng lang pute dei, follow ik damnon. Mate subscribe kori ik damnon, nanglitum neli channel abang. Kaike sitame video abang update nangkori verpo, kimi kimi nangli neli video nanglitum theklong ik verpo. Lasi neli channel mate neli video kelang long verji aphan neli channel abang follow ik damnon, subscribe kori ik damnon, nanglitum kaike sitame neli akimi video nangvanvi verpo nanglitum aphan. Langlo jo flyover abang dei. Nonsi black topping ta lapu apar abang mari tanglo. Anke lapu apar abang nonsi mari bomlang. Lapen lapu apar abang mari det pinlang de ho. Lapu apar abang sitame chelat melo, chelat bomlo, gari, scooty, bike, ho haihui abang van bom melo. Ta gari kethil hai atum anke pavang longlelang dei. Oh, nonsi bonai bomlo. Anke ilitum hedi. Angsong pen ilitum jo. Hedi. Stadium field abangke dak pen thekdak an pen jo. Chechar plot thangyang lo. Ne langmet an jo guys dei. Oh, labangso. Sarsing Teron Langkung Habe hedi hotel jo, dak sitame ilitum. Anke hala pu abang hedi la market lo, hala BUC hedi, Jayanta Rongpi hem ke hala dak helo jo. Dak chechar plot lo, ilitum mo chehela longpo. Lasi choro lo neli video kaike nanglitum nangver atum aphan sitame. Oh, labang. Langmet an lo guys, lapu abang hedi. Konama pute labangke Congress office lo, Congress office hedi. Dak penta angsong pen jo chechar plot lo, anke ilitum angsong si flyover abang dokoklo. Anke ho lapu ke nama pute hala abangke aphrang le Rongpharpi Rongbe pu hedi, Rongpharpi Rongbe kedo adim lo hadak abangke. Lapu abangke lalo ho labang setame itum hedi cancer hospital ta ladak pen setame chechar plot lo yo. Ho lahenlo cancer hospital non bonai bom hedi. Hotel lahenlo yo, cancer hospital dak pen chechar plot lo. Lapu pote itum lake ho purana bus stand hedi, bus stand vansi lepo. Tangte ne flyover video si pini abang ne vanpilo nanglitum aphan hedi. Lasi langmet ta nanglo guys. Langmet ta nanglo. Tangte la-an avelo pini ne video nangvanpi nanglitum aphan. Lasi kaprek kaprek neli nangvanpi bompo. Tangte dome thame kadokave aphanta chorolo, kurvangthu, kardom, le ho.